Well, go húntaach ar fad a cháirde, agus bíoch go bhí idir óg agus éasta an soile ling na deir seachtainna is sin Ceoil, ach níl deire tag leis go fáil an sahan inis, mar maid na mar cha Scoil Ceoil, tosún sa Scoil Ceoil Meitheal, agus ham le Eimear ní bhfuil dánig, agus Eimear a bheith rálam, catá gceis leis? Well, is seachtain na Scoil atá gceis le Meitheal do Ceoil trí óga atá omlan gafa leis an Ceoil, bín siad ag seint ó luair maidin go déanaach san ihe, bín rímse leathan rangana aganne, bín cóú, commodórach na gná rangana urla sé ar nói, homáile sin glachan siad ar fad páirt a Ceoilíoran Meitheal, agus agriimiid neart commórta sí réit na seachna festin, agus bín meidir goni fíormhíchtas na féilte ar fad timp na tíra a chur an stúisna dochreite ar fáilún, agus an sin críníonn an teachtain le ceolcurm dochreidse in nálan an chlár, agus níomháin sin bín deis ag ceoltarí Meitheal ar fad búla le na chéile a rís agus spéisiad ag seint ag phlean na héireann nrethadá a mílúna sa. Go húntaach, well, níl an áras ach go muine siad súb as sin. Tá Andreas de Stack sé híos féin trád le rain ceoltóirí óga eile. Andreas, chun tá gaibh híos?